Зямлі нашай, Маці Каралева. Падбухнай літаніі святой, Глядзіш на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаслаўляеш край адвечны твой. Бязмер'я ноч мінула, зноў світае, на родзе нашым бліжыцца згас, над Магілёўскім краем сонца ззяе, надзеі знак, бялыніцкі абраз. Успомняць сцежкі, пілігрымаў крокі, успыхне памяць у народзе зноў, адкажуць эхам белыя аблокі, званам жывым бялыніцкіх муроў. Зямлі нашай, Маці Каралева, падбухнай бы літаніі святой, зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ, адданы Твой. Зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ, адданы Твой. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Вітаю вас, дарагія браты і сёстры, на гэтай найсвяцейшай ахвяры. Першая святая месяца. Святая Імша ахвяравана ў інтэнцыі ўсіх ахвярадаўцаў, дабрачынцаў нашай парафіі, тым, хто нам дапамагае ўзрастаць у Божых ласках перадусім, а таксама дапамагае прыводзіць тую маёмасць, якая ў нас ёсць, да належнага стану. Перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры і праславім Яго малітвай, псальмамі. Можем сесть. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вось стаяць нашыя ногі ў брамах Тваіх, Ерузалем. Ерузалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды заходзяць каралі пакалень Пана, каб паводле сведчання Ізраэля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дома Давіда. Прасіце спакою для Ерузалема, няхай спакой маюць тыя, хто любіць цябе. Няхай будзе спакой у мурах тваіх, дабрабыт у палацах тваіх. Дзеля братоў маіх і бліжніх маіх скажу я: спакой табе. Дзеля дома Пана Бога нашага буду жадаць дабра табе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Вось я слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Калі Пан не будуе дом, то будаўнікі працуюць дарэмна. Калі Пан не пільнуе горад, то вартаўнікі дарэмна чуваюць. Дарэмна, што вы рана ўстаеце, позна кладзецеся і хлеб ясце галодныя. Бо сваім умілаваннем Ён дае гэта, калі той спіць. Вось нашчадкі спадчына ад Пана, а плод улоння ўзнагарода. Быццам стрэлы ў руцэ асілка, так загінула маладым. Шчаслівы той чалавек, які напоўніў імі свой калчан. Ён не будзе саромецца, калі будуць яны змяняць ворагаў у браме. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вось я слуга Пана. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, Які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах. І выбраў нас у Ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад Ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі. Дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якою Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У Ім мы маем адкупленне Ягонаю крывёю, дараванне правіну паводле багацця ласкі Ягонай, якою шчодра адарыў нас ва ўсялякай мудрасці і разуменні, дазволіўшы нам пазнаць таямніцу сваёй волі, паводле свайго ўпадабання, якое раней паклаў у Ім для спаўнення паўнаты часу. Каб аб'яднаць усё ў Хрысце, тое, што на нябёсах і на зямлі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Устань. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Святы Божа, Ты паслаў Сына Свайго, каб праз смерць на дрэве крыжа Ён вызваліў нас з-пад улады ворага роду людскога. Мы, слугі Твае, пакорна Цябе просім, каб Ты дапамог нам дасягнуць ласкі змёртвыхпаўстання праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам утрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплювання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не саромеюся, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Блізка той, хто мяне апраўдвае. Хто ж захоча спрачацца са мною? Станем разам. Хто мой абвінаваўца? Няхай падыдзе да мяне. Вось Пан Бог дапамагае мне. Хто ж той, хто асудзіць мяне? Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пачуй мяне, Пане, сваёй міласэрнасці. Пачуй мяне, Пане,. Ганьба твар мой пакрыла. Я стаў чужым для братоў маіх, чужынцам для сыноў маёй маці. Бо руплівасць аб доме Тваім мяне з'ядае, і зневагі тых, хто Цябе зневажае, упалі на мяне. Пачуй мяне, Пане, у сваёй міласэрнасці. Чакаў я спагады, але не было яе, і суцяшальнікаў, але не знайшоў. Яны клалі жоўць у маю ежу, а калі прагнуў, паілі мяне воцатам. Пачуй мяне, Пане, у сваёй міласэрнасці. Я буду славіць імя Божае, удзячным спевам буду ўзвялічваць Яго. Убачаць убогія і ўсцешацца, і ажывіць сэрца тых, хто Бога шукае. Бо Пан Бог слухае бедных, не пагарджае вязням сваім. Пачуй мяне, Пане, у сваёй міласэрнасці. Хвала Табе, Валадару вякоў. Хвала Табе, Валадару вякоў. Вітай, наш Валадар і Збаўца, Ты адзіны злітаваўся над намі, над нашымі грахамі. Хвала Табе, Валадару вякоў. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час адзін з 12, якога звалі Юда Іскарыёт, пайшоў да першасвятароў і сказаў: «Што мне хочаце даць, і я выдам вам яго?» Яны вызначылі яму 30 сярэбранікаў. І з таго часу ён шукаў нагоды выдаць яго. У першы дзень Праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі яму: «Дзе хочаш, каб мы прыгатавалі табе з'есці Пасху?» Ён адказаў: «Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: Настаўнік кажа: Час мой блізкі. У цябе зраблю Пасху з вучнямі маімі». Вучні ўчынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі ж настаў вечар, ён узлёг за сталом з 12. І калі яны елі, сказаў: «Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне». І вельмі засмуціўшыся, яны пачалі казаць яму адзін за адным: «Але ж не я, Пане?» А ён сказаў у адказ: «Хто опусціў са мною руку ў місу, той выдасць мяне, той выдасць мяне. Сапраўды Сын Чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго, але гора таму чалавеку, які выдае Сына Чалавечага. Лепш было б гэтаму чалавеку не нарадзіцца». Юда, які збіраўся яго выдаць, сказаў у адказ: «Але ж не я, Рабі?» Езус кажа яму: «Ты сказаў». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля зведуць грахі нашы. Апошні дзень перад распачаццем, можна прысесці, апошні дзень перад распачаццем Святога Пасхальнага Трыдзеню. Ужо заўтра распачнем Вялікі Чацвер, Вялікую Пятніцу пасля, Вялікую Суботу, Вялікую Нядзелю, Уваскрасенне Гасподняга. Дарагія, сапраўды гэты час, як помніце, некаторым вам выслаў, да, гэтае паведамленне так, на Viber, гэты Вялікдзень у нас будзе ён сапраўды вельмі асаблівы, не такі, як усе. І, магчыма, не ўсе мы зможам удзельнічаць у літургіі фізічна, не ўсе зможам прыйсці ў касцёл, але мы ўсё ж такі заклікалі быць з Хрыстом у гэты час. І таму я заклікаю таксама ўжо сёння, яшчэ раз і сёння хачу заклікаць, каб мы карысталіся з тых магчымасцей, якія ёсць. Шукайце, а знойдзеце. То есть, можа, зноў жа, каб мы не здрадзілі Хрыста ў тым плане, што скажам: «Всё, няма магчымасці, значыць, я не пайду, буду сядзець, нічога не рабіць». Будзем, асабліва ў гэтыя дні, перажываць тое, што Хрыстос выцерпеў дзеля нас. Як Хрыстос памёр за нас, і таксама, што ўваскрэснуў дзеля нас. І тады сапраўды, нягледзячы на гэтую няпэўнасць, хваляванне, можа, вот такую нейкую паніку, радасная алілуя сапраўды будзе гучаць у нашым сэрцы. Праз заступніцтва Маці Божай узнясём да Айца Нябеснага нашыя пакорныя просьбы і малітвы. Будзем паўтараць: няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю Маці міласэрнасці. Дай зведаць яе мацярынскую любоў тым, хто ў небяспецы. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты пажадаў, каб у доме Езуса і Юзафа Марыя стала маці сям'і. Няхай праз яе заступніцтва ўсе маці ў сем'ях атрымліваюць любоў і святасць. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўмацаваў Марыю, калі яна стаяла каля крыжа, і ў час уваскрасення Сына напоўніў яе радасцю. Дапамагай прыгнечаным і ўмацоўвай іхнюю надзею. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю паслухмянай Твайму Слову і сваёю вернаю слугою. Праз яе заступніцтва ўчыні нас слугамі і вучнямі Твайго Сына. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўкаранаваў Марыю, як валадарку нябёсаў. Учыні, каб памерлыя вечна цешыліся ў Тваім валадарстве разам са святымі. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Божа, аб усім гэтым просім праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і са скрухаю ў сэрцы нашай ахвяры, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы, працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, і ў духу пакоры і сэрцам скрушоным, а нашай ахвяры, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама карысць нам і ўсяму Касцёлу Свайму. Просім Цябе, Пане, прымі дары, што мы Табе складаем, і дапамажы нам спасцігнуць таямніцу мукі Твайго Сына, якую згадваем праз удзел у найсвяцейшай ахвяры, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Набліжаюцца дні Яго збавеннай мукі і слаўнага з мёртвых паўстання. Калі мы ўшаноўваем перамогу Хрыста над адвечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Гасанна на вышынях, Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем Смерць себе Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава спакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты прыйшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Заспяваем суплікацыю «Святы Божа». Нумар 77. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Устанем. Старонка 5. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. На пачатак купім знак крыжа ў сэрцы. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцу. Бо глянуў Бог на пакору свайго слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць. Як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. Молімся. Усемагутны Божа, умацуй сэрцы нашы ў веры, каб праз часовую смерць Твайго Сына, пра якую сведчыць гэтая святая ахвяра, Ты даў нам удзел у жыцці вечным, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вельмі дзякуем, дарагія, за супольныя малітвы. Заўтра перад намі святы пасхальны трыдуум. Імша Вячэры Пана у нас будзе о 19 гадзіне. У пятніцу літургія мукі Пана таксама ў 19 гадзін. Пасхальная вігілія у суботу о 21 гадзіне. У нядзелю святая імша ў 8 і ў 16 гадзін. Запрашаю, дарагія, да такой пільнасці, паколькі ведаем, што ўжо у нас у Горках, ёсць выпадак, прынамсі, патэнцыяльна, да канца нам невядома, але гэтую студэнтку, якую забралі з акадэміі. Вось, таму гэта нас таксама, гэта сведчыць пра тое, каб мы таксама зрабілі пэўныя захады, каб сябе аберагчы. Можа, так дзіўна выглядае гэта, маска, да, то есть я не скажу, што она вельмі зручная, в смысле, не вельмі зручная, правда, потому что потеет все это, хочется снять, а у меня еще чешется, то есть, за бороды. Вось таму, але тым не менш, то есть, тым не менш, хоць нязручна, лепей давайте мы так трошкі, вот у рамках такой пакуты, да, то есть такого умартвения такого, да, то есть такого, поносим гэтыя маски, да, зноў жа папшыкаем гэтымі дэзінфектарамі, да, антисептиками этими, і будзем здаровыя, чым, ведаеце, здарыцца штосьці непоправимое. Бо, ведаеце, я просто прыклад. Ох, хадзіў, у краму, здаецца, на днях быў у краме, ведаеце, там хацеў яблоко взять, там, купить. Хоть не вельмі люблю, але думаю, на всякий случай, что-то так, думаю, возьму. Ведаеце, не купіў. Чаму? Таму што, ведаеце, не купіў не таму, што іх не было, былі. Толькі як я паглядзеў, як там адзін чалавек, адна асоба взяла одно, помацала, другое, третье, четвертое, и она вообще перемацала. И хіба она нават не купила. Без рукавиц, в смысле, без перчаток и так далее. Я не думаю, что ты потом продавцы цены, будут потом, як бы, скажем так, протирать кожное яблоко. Это нереально. Я думаю, что это вы так само зауважаете. Это просто, зноў жа, раней, пэўна, і так раней было. Так само, як там хлеб мякаем, мы тоже мякаюць, свежы ці не свежы, да? То есть это так было, напэўна. Але цяпер это больш так заўважаеш, што як гэта ўсё проста насамрэч можа здарыцца, то есть, што проста перанесці, проста падхваціць, як кажуць, на такім роўным месцы. Таму таксама запрашаю, конечно, такой пільнасці. Я не верю, это вы принимаете решение быть завтра и послезавтра, и наступные дни на Святой Мши, быть на молитве, але помните о том, что гэта касцёл, гэта не будынак, гэта мы з вами. Гэта самае галоўнае. І будзем прасіць таксама, калі не атрымаецца з дому, можа, далучаюся праз эту онлайн-трансляцыю, гледзячы па тэлебачанні, таксама ведаеце, такая заўвага, калі хто учора слухаў там канферэнцыю, прэс-канферэнцыю арцыбіскупа, то пасля гэтай канферэнцыі і на Католік Бай, там, а таксама на іншых крыніцах з'явілася інфармацыя пра тое, што можна кошыкі будзе велікоднай ежы асвячаць праз манітор, праз тэлебачанне. Ну, ведаеце, гэта, ну, дурнота, конечно, гэта там, ну, нават і так сама галоўнае, што загалоўкі якія. Мітраполит, там, старшыня епіскапату Беларусі сказаў, што можна асвячаць велікодныя стравы праз камп'ютер, ну, праз манітор, да, праз тэлебачанне. Ну, конечно ж, дурніца. Просто каб вы не павяліся на гэта. Перадусім, калі хто уважліва паглядзіць відэо, ну, так, бо ёсць запіс поўнасцю, то можна заўважыць, што гэта не арцыбіскуп сказаў. То есть это сказаў святар, набліжаны да арцыбіскупа, то есть прэс-сакратар епіскапату, але ён гэта сказаў, зноў жа, я яго разумею, бо гэта ўжо быў канец канферэнцыі гэтай, да? І гэта ўжо было як бы напаследак сказана, і ён у такім сэнсе сказаў пра тое, што як бы гэта, да, вот, зноў жа, як справа у аналогіі да духоўнай святой камуніі, да? То есть тады, калі мы удзельнічаем, ну, мы ж не прымаем святую камунію, але мы духоўна яднаемся. Ну, але тут цяжка гаварыць пра гэтую аналогію з гэтым кошыкам, таму, конечно ж, помніце, што мы касцёл каталіцкі, да, я думаю, праваслаўная царква, мы не Кашпіроўскі. Водичка не зародится, прабачце такое слово. Што можна зрабіць? Ужо у нас на старонцы парафіяльнай ёсць тэкст малітваў над велікоднай ежай. Можа так атрымацца, што не зможаце прыйсці у пасхальную вігілію, нядзелю, каб пасвяціць велікодную страву. Можна скарыстацца этой малітвай, я думаю, што, в принципе, наколькі ведаю, арыентуюся, хіба ж таксама нашы іерархі, в принципе, таксама плануюць выдаць афіцыйную, бо я ўзяў гэта тое, што святар моліцца, толькі там прыбраў некаторыя рэчы, каб яны вам не перашкаджалі, і гэтай малітву можа прачытаць. А я думаю, што, в принципе, бо на нашай іерархіі таксама выдасць нешта афіцыйнае, то есть то, што яна нам прапануе, каб мы, калі не будзе магчымасці, альбо з нашага боку, альбо з боку там, дзяржавы, калі у нас не будзе магчымасці удзельнічаць у літургіі так, рэальна, то мы таксама можам гэтай малітвай памаліцца, там, Ойча наш, там, Вітай Марыя, хвала Айцу, да, попросить Божьего благословения. Просто каб мы разумелі сітуацыю. Ну і помніце, што мы заўсёды разам, і Хрыстос заўсёды з намі. Цяпер адбудзецца, атрымаем Божае благаслаўленне, пасля яшчэ памолімся малітвамі перад іконай Маці Божай Бялыніцкай. Пан з вамі. Благаслаўленне Бога Усемагутнага, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О Марыя, Каралева Бялыніцкая, якая так ласкава спаглядаеш на нас, з дзіцячым даверам спяшаемся на Цябе з нашымі просьбамі і патрэбамі. Узглянь на нас ласкава і выслухай нашы просьбы. Прыйдзі да нас з дапамогай у шматлікіх нашых патрэбах. Найсвяцейшая Багародзіца, выпрасі нам у свайго Сына Тваю ласку, якую вельмі жадаем і якая нам так патрэбная. Сёння молімся асаблівым чынам у інтэнцыі ўсіх хворых на гэтую пандэмію. Молімся за лекараў, якія змагаюцца за кожнае жыццё. Асаблівым чынам молімся, каб увесь свет быў збаўлены ад гэтай небяспекі. Будзем паўтараць, просім Цябе, Маці Божая. Просім Цябе, Маці Божая. За засмучаных, каб іх суцешыла. Просім Цябе, Маці Божая. За хворых, каб Ты прыслала для іх здароўе. Просім Цябе, Маці Божая. За тых, хто плача, каб ім выцерла іх слёзы. Просім Цябе, Маці Божая. За ўсіх ахвярадаўцаў нашай парафіі. Просім Цябе, Маці Божая. За бедных і патрабуючых, каб ім дапамагала. Просім Цябе, Маці Божая. За тых, хто хістаецца, каб іх падтрымала ў добрым. Просім Цябе, Маці Божая. Аб развіцці сапраўднай любові ў нашых сэрцах да Цябе і Твайго Сына Езуса Хрыста. Просім Цябе, Маці Божая. Аб адраджэнні веры ангельскай зямлі і вернасці Евангеллю Хрыстоваму. Просім Цябе, Маці Божая. Аб сапраўднай свабодзе для людскіх сэрцаў, розуму і айчыны. Просім Цябе, Маці Божая. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А цяпер будзем усклікаць: дапамагай нам заўсёды. Дапамагай нам заўсёды. Маці Божая, Дапамагай нам заўсёды. Маці наша найлепшая, Дапамагай нам заўсёды. Заступніца наша, Дапамагай нам заўсёды. Скарбніца ўсялякіх ласкаў. Дапамагай нам заўсёды. Трон міласэрнасці Божай, Дапамагай нам заўсёды. Маці святой вытрымкі, Дапамагай нам заўсёды. Умацаванне слабых, Дапамагай нам заўсёды. Прытулак пакрыўджаных, Дапамагай нам заўсёды. Надзея нашага збаўлення. Дапамагай нам заўсёды. Цудоўная лекарка ў хваробах, Дапамагай нам заўсёды. Ратунак грэшнікаў, Дапамагай нам заўсёды. Надзея тых, хто ў роспачы, Дапамагай нам заўсёды. Выхавацельніца пакліканняў, Дапамагай нам заўсёды. Настаўніца духоўнага жыцця. Дапамагай нам заўсёды. Апякунка сем'яў, Дапамагай нам заўсёды. Чулая маці сіротаў, Дапамагай нам заўсёды. Сапраўдная дарога да неба, Дапамагай нам заўсёды. Тваёй бароне даюся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Каралева Панна, Просім, паспрыяй нам на любой дарозе, у бядзе, трывозе. Светлая, святая, прыгажосцю. Веру.